An tIascaire agus a Bhean Chéile. Tráth dá raibh, bhí cónaí ar iascaire agus a bhean chéile i mbothán beag suarach in aice na farraige. Thar aon iascaire eile a bhíodh ag iascaireacht sa bhfarraige, ní raibh lá den ádh ar an iascaire seo. Bhíodh sé ag iascaireacht agus ag iascaireacht agus ag iascaireacht ó dhubh go dubh ach níor rug sé ar iasc riamh. Mar sin a bhí sé go dtí an lá úd ar tháinig sciorta den ádh air. Chaith sé an dorú amach thar bord agus ar an bpointe boise mhothaigh sé iasc ag tarraingt air. Tharraing sé isteach 'na threo é. Rug sé ar an damhán agus cad a bhí ann ach leith mhór órga. Ní raibh an t-iascaire bocht ag súil leis an ádh so ar aon chor, agus bhí sé beagnach ag gol le lúcháir á bharr. Nuair a bhí sé ar tí an t-iasc órga a tharraingt isteach sa bhád, tharla rud éigint eile ná raibh sé ag súil leis. Thosnaigh an leith ag caint leis. Ná maraigh mé! arsa an leith. Lig dom maireachtaint! Ní bheadh sé ar do leas dá marófá mé, pé scéal é. Is cinnte nach mbeinn go deas le n-ithe, mar is prionsa draíochta mise agus ní bheadh blas an éisc orm. Th'anam 'on diabhal! arsa an t-iascaire de bhéic. Bhí iontas an domhain air. Iasc a bhfuil cumas cainte aige! Cad a dhéanfainn féin le hiasc mar sin, iasc a bhfuil cumas cainte aige a dheireann gur prionsa é! Is cinnte nach mbeinn in ann thú a mharú. Beidh orm thú a scaoileadh saor. Téir ar ais dtí'n bhfarraige. Nuair a tháinig an t-iascaire abhaile an oíche sin, lena dhá láimh chomh fada lena chéile mar ba ghnách leis, dhein sé iarracht stop a chur le focail fheargacha a mhná. Dhein sé cur síos ar an iasc órga a raibh cumas cainte aige. Ach dúirt sé gur prionsa draíochta é, arsa an t-iascaire, ach ní raibh a bhean chéile d'iarraidh a thuilleadh den scéal a chloisint. Prionsa a bhí ann, ab ea? a d'iarr an bhean. Bhfuil aon chiall agat air? Cén fáth nár iarr tú gar air? Ar inis tú dó fénár mbothán beag suarach athá cosúil le cró muc? Níl aon amhras ach go bhfaigheadh sé rud éigint a dhéanamh fé. Chroch an t-iascaire a cheann agus lean a bhean uirthi ag caint, Téir ar ais go dtí an spota ceannann céanna amáireach. Má éiríonn leat breith ar an iasc go bhfuil cumas cainte aige, iarr gar air sula gcaithfidh tú ar ais sa bhfarraige é. Fear maith ab ea an t-iascaire, a bhí sásta gan mórán. Ní mar a gcéanna a bhí a bhean, áfach, bhí sí santach agus trodach, agus bhí eagla ar an iascaire roimpi. Tá go maith, a Isabel, ar seisean, raghaidh mé ar ais sa bhád go luath ar maidin. Bhí farraige dhorcha stoirmiúil bhagrach ann an mhaidin dár gceann nuair a dh'fhág an t-iascaire. Ní mórán dóchais a bhí aige go mbéarfadh sé ar an leith órga arís nuair a shroich sé an spota ceannann céanna inar bhuail sé leis an chéad uair. Sheas sé suas sa bhád, a bhí ag longadán go fíochmhar sna tonnta, agus dh'fhógair sé, A leith, a leith sa bhfarraige mhór, tar chugam, tar chugam, tar chugam athuair. Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois 's ná bí dána. Ba mhór an faoiseamh don iascaire é gur tháinig an leith órga díreach chuige le meangadh gáire ar a aghaidh. Conas atá tú? arsa an leith. Tá rud éigint uaim, bhuel, ní uaim féin ach ó mo bhean chéile, Isabel. Dh'fhág an meangadh gáire aghaidh an éisc go tapaidh. Dúirt sí go raibh sé de cheart agam gar a dh'iarraidh ort inné. Tá cónaí orainn i mbothán beag suarach thá cosúil le cró muc. Ba bhreá léi bheith ina cónaí in áit éigint níos fearr. Tigín, más féidir. Téir abhaile, arsa an leith go borb. Thá an tigín aici cheana fhéin. Nuair a d'fhill an t-iascaire abhaile bhí a bhean chéile ina suí ar bhinse taobh amuigh de thigín beag néata. Phléasc sí le háthas nuair a chonaic sí a céile. Tar isteach ann! Fan go bhfeice tú é! ar sise agus greim láidir ar láimh an iascaire aici. Féach! arsa sise. Tá seomra codlata agus seomra suite ceart againn agus tá an áit ar fad fé throscán. Nach álainn an tigín é, nach orainn athá an t-ádh dearg! Fan go bhfeice tú an gairdín cúil, arsa Isabel. Fan go bhfeice tú an gairdín cúil, arsa Isabel. Tar liom, ar sise, agus ghabh sí greim ar a láimh. Bhí sé chearc ramhra agus bothán lán le harbhar sa ghairdín. Ná fuil sé seo go haoibhinn, arsa a bhean le teann iontais. Táim sona sásta anois. Ní bheidh aon rud eile uaim go deo. Chuaigh an t-iascaire amach ag iascaireacht gach aon lá mar ba nós leis, ach ní raibh pioc imní air anois go bhfillfeadh sé ar an tigín lena dhá láimh chomh fada lena chéile. Bheireadh na cearca an-chuid dí agus dhíolfadh a bhean sa mhargadh iad. Shásaigh sé sin go mór í. Coicíos ina dhiaidh sin, agus í ag féachaint amach an fhuinneog, dúirt Isabel, N'fheadar fútsa, ach nuair a bhí mé ag dustáil sa seomra suite inniu, rith sé liom a laghad atá sé. Is beag ná fuilim in ann casadh thimpeall sa chistin. Tá sí beag bídeach, ná fuil? Táimse breá sásta anso, arsa an t-iascaire. Níl sé chomh beag sin. Is pálás é an tigín seo i gcomparáid leis an gcró muc. B'fhéidir go bhfuil tusa breá sásta anso, a dúirt a bhean de bhéic, ach feictear domsa go bhfaighimíst a bheith i bhfad níos compórdaí. Bhí sé chomh maith dhuit caisleán a iarraidh ar an diabhal éisc sin. Samhlaigh an saol a bheadh againn i gcaisleán mór cloiche. Bheinnse i mo bhean uasal agus bheifeása id t'fhear uasal. Chroch an t-iascaire a cheann agus d'fhéach sé ar an urlár. Ar deireadh dúirt sé, Ní maith liom an chaint seo, Isabel. Tuigim a bhfuil i gceist agat. Tá tú ag iarraidh orm dul ar ais go dtí an liath ionas go dtabharfaidh sé caisleán dhúinn. Táim gan amhras! ar sise de bhéic. Agus ní chuirfidh mise béile te os do chomhair choíche muna labharfaidh tú leis! Ba bhrónach é an t-iascaire féachaint ar a bhean chéile. Ní raibh sé ar a chumas sa bhfód a sheasamh. Mar sin dh'aontaigh sé léi. Tá go maith, Isabel, ar seisean i nglór íseal. Bhí farraige shuaiteach chorrach ann an mhaidin dár gceann nuair a dh'fhág an t-iascaire. Rámhaigh sé ar ais go dtí an spota ceannann céanna 'nar bhuail sé leis an liath an chéad uair. Sheas sé suas sa bhád a bhí ag longadán anonn 's anall sna tonnta agus dh'fhógair sé, A liath, a liath, sa bhfarraige mhór, tar chugam, tar chugam, tar chugam athuair. Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois 's ná bí dána. Ba mhór an faoiseamh don iascaire é gur tháinig an liath órga díreach chuige aríst an uair seo, ach ní raibh meangadh gáire ar aghaidh Fhinn, áfach. Cad tá uait an uair seo? arsa an liath go borb. Tá rud éigint uaim, bhuel, ní uaim féin ach Ó mo bhean, Isabel. Cad tá anois uaithi? arsa an liath. Ba bhreá léi bheith ina cónaí áit éigint níos fearr. Caisleán mór cloiche, más féidir. Téir abhaile, arsa an liath go borb. Tá an caisleán aici cheana féin. Rámhaigh an t-iascaire ar ais chun an chladaigh. Díreach ansan os a chomhair, in áit an tigín beag néata, bhí caisleán mór ard maorga. Bhí a bhean ag croitheadh a láimh agus í béice le háthas. Tharraing sé a bhád i dtír agus rith sé ina treo. Tar isteach ann, fan go bhfeicfidh tú é, ar sise agus greim láidir ar láimh an iascaire aici. Féach, ar sise, caisleán iontach atá ann. Fan go bhfeicfidh tú na cathaoireacha agus na boird. Déanta as ór atá siad. Tá na fallaí clúdaithe le pictiúirí. Dhéarfainn go bhfuil an-cháil ar na healaíontóirí sin. Tá siléar againn a fhir agus tá sé lán de gach aon saghas dí. Rith Isabel suas an staighre lán de sceitimíní agus greim láidir ar láimh an iascaire aici. Tháinig meabhrán ar an iascaire nuair a chonaic sé ór agus airgead thart thimpeall air. Ach níl ansan ach a leath, ar sise le teann ocrais. Tar amach sa chlós liom. Gheobhadh 20 tigín a bheith anso agus spás fós fágtha. Tá capaill agus stáblaí anso. Níl orainn aireachas a thabhairt dóibh ach rud, mar tá ár ngiollaí stábla fhéin againn. Shiúil an t-iascaire thimpeall an chaisleáin agus é chomh ciúin le luch. Ar deireadh, shuigh sé síos chun diocán bia a ithe. Ní raibh sé in ann féachaint ar na seirbhísigh a bhí ag freastal air agus iad ag iompú bia blasta ar phlátaí órga. Ní raibh pioc náire ar a chéile, áfach. Bhain sí smeach as a méara gach. dara nóimeant chun aird a tharraingt uirthi féin. Nuair a dh'fhág na seirbhísigh ina n-aonar iad, labhair an t-iascaire óna chroí amach. A Isabel, a stór, an bhfaighimíst a bheith sásta fé dheireadh? Táimid ag cur fúinn i gcaisleán, saol i bhfad an bháin atá againn. Ngeallfaidh tú dom ná beidh a thuilleadh uait as seo amach. Thosnaigh Isabel ag gáire. Bhí bia glas agus donn sáinnithe idir a fiacla. Ní gheallfaidh mé é sin, a fhir! Fan go bhfeicfimid cad a tharlóidh, ar sise de gháire magúil. Fan go bhfeicfimid! An mhaidin dár gceann bhí an ghrian ag scoilteadh na gcloch. Shocraigh an t-iascaire fuireach sa bhaile cé go raibh farraige shuaimhneach shocair ghorm os a chomhair. Shiúil sé thimpeall an ghairdín. Bhí bail agus bláth ar an áit ag na garraíodóirí. Chan na héin os ard agus d'eitil siad go híseal gan scamhar ar bith orthu. Líon a gceol binn aer na farraige agus cluas an iascaire. 'S cinnte ná beidh aon rud eile ag teastáilt uathu, ar seisean leis féin. Cad eile a bheadh uathu? 'S cinnte go mbeidh sí sásta as so amach. Faraor géar, ní raibh bean an iascaire sásta go fóill. 'S maith liom caisleán, arsa sise léi féin, 'ach á mbeadh pálás againn, gheobhainn a bheith i mo rí. Bíonn cónaí ar an rí i gcaisleán. Ní bheadh m'fhear céile ag iarraidh a bheith ina rí. Dé chúis ná beinnse i mo rí, ar sise de chogar. 'A fhir! ar sise nuair a tháinig an t-iascaire isteach. Chimil sí a ghruaig dhubh agus d'fhéach sí isteach 'na shúile liatha. 'Táim ag iarraidh a bheith i mo rí! ar sise de chogar. Chroch an t-iascaire a cheann agus croí brúite aige. Tá's agam gur chaith an t-iasc sin go maith linn go dtí seo, ach ní chuirfeadh sé as dó ár bpálás féin a thabhairt chugainn in áit an chaisleáin. Á mbeadh pálás agam, gheobhainn a bheith i mo rí! Beadsa i mo rí, geallaim dhuit ó chroí. A Isabel a stór, ná fuil ár ndóthaint againn cheana féin, arsa an t-iascaire, cé go raibh sé lánchinnte ná beadh sí sásta go dtí go raibh coróin rórga ar a ceainnín. Beadsa i mo rí, geallaim dhuit ó chroí, arsa sise arís agus arís eile go dtí gur shroich an t-iascaire an gcaisleán agus síos chun na trá. Bhrúigh an t-iascaire a bhád amach chun na farraige go mall agus rámhaigh sé ar ais go dtí an spota ceannann céanna 'nar bhuail sé leis an leith cheana. Ní farraige shuaimhneach shocair ghorm a bhí ann a thuilleadh, áfach. Bhí sí suaite, corrach agus bhí boladh trom stálaithe ag éirí aisti. Chuir an boladh troscar lofa i gcuimhne don iascaire. 'S beag ná raibh sé in ann análú. Sheas sé suas ach ansan thit sé anuas sa bhád a bhí ag longadán go fíochmhar sna tonnta. Ar deireadh d'éirigh sé ar a ghlúine agus dh'fhógair sé le teann faitís. A leith, a leith, sa bhfarraige mhór! Tar chugam, tar chugam, tar chugam athuair! Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois 's ná bí dána. Tháinig an leith díreach chuige arís an uair seo, ach níor mhór an faoiseamh don iascaire é, faraor géar. Bhí eagla a chraicinn air. Cad tá uait an uair seo? arsa an leith go borb. Thá rud, thá, ru, ru, thá, Á, á, arsa an t-iascaire go stadach. Bhí creathán ina ghlór agus ní raibh sé in ann féachaint ar an leith bocht fiú. Abair amach é nó imeoidh mé liom! arsa an leith de bhéic. Thá rud éigint ó mo bhean chéile Isabel. Cad atá uathu an uair seo? arsa an leith. Ba bhreá léi bheith ina rí, más féidir. Thá pálás agus coróin uathu. Téir abhaile, arsa an leith go borb. 'Sí ina rí cheana fhéin í. Rámhaigh an t-iascaire abhaile go mall agus eagla air roimh a mbeadh i ndán dhóibh. Chonaic sé an caisleán ag lonrú sa ghrian, cé go raibh an tráigh fós i bhfad uaidh. Bhí fairtheoirí ag seasamh ag na geataí móra agus bhí saighdiúirí ag máirseáil anonn 's anall, anonn 's anall sa chearnóg os comhair an pháláis. Tásc ná tuairisc ní raibh le fáil ar a bhean chéile agus an t-iascaire ag siúl go neirbhíseach isteach sa phálás. Bhain sé lán a shúl as cathaoireacha snoite os a chomhair amach agus táipéisí ildaite ar crochadh ar na fallaí. Bhí fuacht an mharmair le mothú thart timpeall air. Rith cailíní agus buachaillí aimsire anso 's ansúd agus ruaig duine acu an t-iascaire as a shlí. 'S beag nár thit an t-iascaire ar an gcairpéad ríoga. Más ar thóir an rí atá tú, tiocfaidh tú ar an rí i seomra an tsuíocháin ríoga, arsa buachaillín a raibh veilbhit dhearg air. Théaltaigh an t-iascaire isteach i seomra an tsuíocháin ríoga ar a bharraicíní. Ansan os a chomhair bhí a bhean chéile suite ar rí-chathaoir órga. Bhí coróin diamant ar a ceann. Lonraigh a méara le fáinní geala agus lonraigh a súile le háthas. Sheas dháréag ban caighdeachta thimpeall na rí-cathaoireach agus dhúlaigh siad don iascaire nuair a tháinig sé ina dtreo. Bhuel, a Isabel, arsa an t-iascaire, tusa rí na tíre anois, tá tú i gceannas orainn ar fad. Abair liom go bhfuil tú sásta leis an méid sin? Is cinnte gur mise rí na tíre arsa a bhean, agus táim bródúil as mo phálás, ach ní leor é a fhir. Tar éis an tsaoil, tá duine ann thá níos fearr ná mise. Táim ag iarraidh a bheith i m'impire! Beidh mé i m'impire! Sheas sí suas agus scread sí, Beidh mé i m'impire! Chlúdaigh an t-iascaire a chluasa ach lean sí uirthi ag scréachadh. Téir ar ais go dtí an diabhal d'iasc sin agus abair leis go dteastaíonn uaimse a bheith i m'impire. Tá an t-ádh dearg air siúd go bhfuil sé fós beo, ar sise. Ní féidir liom, Isabel, a stór. Táimid ag dul thar fóir. Níl sé cothrom, arsa an t-iascaire go cróga. Cothrom! Níl sé cothrom! Muna bhfuil sé cothrom, a fhir, bainfear an ceann dhíot gan aon stró. Ní dóigh liom go mbeidh aon fhonn ar éinne eile neamhaird a thabhairt ar mo rialacha ansan! Tá go maith, a Isabel, arsa an t-iascaire is é ag féachaint ar an urlár. Nuair a d'fhill an t-iascaire cráite ar a spota ceannann céanna bhí an fharraige dubh dorcha. D'fhógair sé, A leith, a leith, san fharraige mhór, tar chugam, tar chugam, tar chugam athuair. Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois 's ná bí dána. Tháinig an leith órga díreach chuige. Bhuel, cad atá uait an uair seo? arsa an leith is é ag léimt suas anuas sa bhfarraige dhubh ghránna. Tá rud éigint uaim, bhuel, ní uaim féin ach ó mo bhean chéile Isabel, arsa an t-iascaire le teann náire. Cad atá uathu anois? arsa an leith. Rinne tú rí di ach, bhuel, b'fhearr léi bheith ina himpire. Téir abhaile, arsa an leith go borb, 'sí an t-impire cheana fhéin í. Rámhaigh an t-iascaire ar ais chun na trá. Bhí pálás os a chomhair, ach bhí a dhá oiread níos iontaí ná an ceann a dh'fhág sé tamaillín ó shoin. Lonraigh na fallaí órga sa ghrian, amhail is dá mbeidís trí thine. Chaoch an t-iascaire na súile agus chas sé thimpeall. Bhí saighdiúirí thart timpeall air agus éidí breátha á gcaitheamh acu. Chuaigh an t-iascaire sa tóir ar a bhean chéile agus a cheann cromtha síos. Ar deireadh tháinig sé uirthi. Bhí sí suite ar chathaoir ríoga a bhí déanta go hiomlán as ór. Shéid saighdiúirí trumpaí airgid agus é ag siúl tharstu. Chonaic sé coróin ar a ceann, coróin a bhí chomh hard le crann óg agus bhí ag glioscarnach le diamaint agus smaragaidí chomh mór le haoi. A bhean, ar seisean agus é ag druidim níos giorra don gcathaoir ríoga, an tusa an t-impire anois? Is mé! a d'fhreagair sí go mall agus go hardnósach. Is mise an t-impire! Bí sásta ionat féin mar sin, ar seisean. Ná hiarr aon rud eile ón leith sin. Dé chúis go bhfuil tusa ag seasamh ansan cosúil le amadán, arsa a bhean de bhéic. 'S mise an t-impire agus níl an chumhacht agam stop a chur leis an bhfarraige, ná éirí agus luí na gréine a chur i bhfeidhm. Téir ar ais go dtí an leith sin agus inis dó go bhfuilim ag iarraidh a bheith ar chomhchéim le Dia! Mhothaigh an t-iascaire bocht lag leis an uafás. Chuaigh creathán tríothu is é ag guagach ar a chosa. Ach níor léirigh a bhean aon trua in aon chor dho. Bhí cnoc ceart uirthi, chomh feargach sin gur chaith na saighdiúirí iad féin ar an talamh agus scéin orthu. Níl sé ar chumas na leithe é sin a dhéanamh, arsa a fear céile de chogar ar deireadh. Tá sé in ann rí agus impire a dhéanamh dhíot, ach ní féidir leis thú a chur ar chomhchéim le Dia. Imigh leat! arsa a bhean de scréach. Bhí an chróing ard ag bogadh fhad is a bhí sí ag éirí ina seasamh. Nach scanrúil an chuma a bhí uirthi. Imigh leat! Imigh leat! Imigh leat! Rith an t-iascaire ón bpálás síos dtí'n bhfarraige ar nós geilte. Bhrúigh sé a bhád amach agus tormáil toirní agus splanc tintrí i seilbh na spéire. Bhí na tonnta abhalmhóra dubh le stríoca liatha orthu. Nuair a dh'fhógair an t-iascaire don leith iontach, 's beag nár chuala sé a ghlór féin. A leith! A leith! Sa bhfarraige mhór! Tar chugam, tar chugam, tar chugam athuair! Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois 's ná bí dána. Strac tintreach an spéir dhubh dhorcha le splancacha lonracha fhad is a bhí an leith ag teacht aníos ón bhfarraige. Bhuel, ar seisean, cad athá uait anois? Thá, thá, thá sí, thá sí, thá sí d'iarraidh a bheith ina dia! arsa an t-iascaire de chogar agus é crochta ó bhathas go bróig. Imigh leat! arsa an leith. Tiocfaidh tú uirthi sa bhaile, sa chró muc a bhíodh aici. 'S beag nár ghuigh an t-iascaire go n-alpfadh na tonnta abhalmhór é 's é ag rámhaíocht ar ais chun na trá. 'Gus é ag tarraingt an bháid aníos ar an dtráigh, chonaic sé go raibh an pálás álainn órga imithe as radharc. Nach lom a bhí an áit. Ní raibh aon shaighdiúirí ag máirseáil, ná sluaite tiarnaí ná mná uaisle. Ina áit, ní raibh ach an bothán beag suarach, an cró muc, inar chaith sé féin agus Isabel an oiread sin dá saol. Ansan, chonaic sé í. Bhí cion na cuimhne aige don Isabel a bhí os a chomhair. Bhí sí ag caitheamh an ghúna paisteáilte chéanna a chaitheadh sí nuair a chuir sé aithne uirthi. Chroch sé síos dá shlipéir bhriste agus chuir sé cuma ard uirthi. Ach nach liath agus rocach an aghaidh s'aici. Agus an ghruaig s'aici, bhí sí casta sa chocán gránna céanna ar bharr a cinn, rud a chuir isteach níos mó air le himeacht aimsire. Bhí gach aon rud aici ar feadh tamaill, ach chaill sí gach aon rud de bharr na sainte, a smaoinigh an t-iascaire 's é ag druidim na treo. Chaitheadh an t-iascaire an dorú amach go minic sna blianta ina dhiaidh sin. Ach cé go mbíodh sé ag iascaireacht 's ag iascaireacht ó dhubh go dubh, ní fhaca sé an leith riamh aríst, agus níor labhair sé fén leith lena bhean riamh aríst, nach ea rud! Ach uaireanta, nuair a shuídís le chéile, cuachta thar tine shuarach, dhéarfadh Isabel, Sea, sea, bhí mé im' impire tráth, agus bhí mé i gceannas ar an domhan ar fad.